Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Baik, ya, kita lihat muka surat 390, masa penahanan Nabi Yusuf alaihissalam. Ya. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Ar-Rum ayat 4. Di sini saya buka. Kerana itu dia, yakni Yusuf alaihissalam, tetap dalam penjara beberapa tahun lamanya. Allah Taala berfirman dalam beberapa tahun lagi. Ini kedua firman ini menolak pernyataan As-Sa'labi di atas. Apa yang kita baca seperengah sebelum ni kan. Apa kata As-Sa'labi tu? Yang perengah di atas tu kan. As-Sa'labi kata apa? Kerana itu Yusuf tetap dalam penjara berapa tahun lamanya. Al-bid'u adalah bilangan antara 3 hingga 9. Pendapat lain menyebut hingga 7. Ada juga menyebut hingga 5. Ada yang menyebut hingga 10 tahun lah. Demikian penjelasan yang disampaikan oleh Sa'labi. Maksudnya bawah ni Ibn Katsir rahimahullah telah didatangkan poin untuk menolak pendapat Sa'labi lah. Ya. Kerana dia Yusuf tetap dalam penjara beberapa tahun lamanya. Allah Ta'ala berfirman dalam beberapa tahun lagi. Ya. Itu. Min qablu wa min ba'du. Dari sebelumnya dan selepasnya. Al-Faraq menjelaskan al-bid'u digunakan untuk puluhan. Ini perkataan puluhan, 20-an hingga 90-an. Tidak bisa digunakan untuk ratusan dan ribuan. Bid'u sini ni perkataan al-bid'u ini. Al-Jawhari tidak sependapat jika kata ini digunakan untuk bilangan lebih dari puluhan. Menurutnya bilangan berikut tidak boleh bid'ah wa 20 sekian. Sehingga 20 sekian, 21, 22, 23, 24, 25 lah. Hingga 90-an. 90-an tahun lah. Maksudnya ini berlaku ikhtilaf tentang perkataan bid'ah itu berapa. Bid'ah itu 3 sampai 9 ke? Maksudnya 3 tahun sampai 9 tahun ke? 30 sampai 90 tahun ke? Macam tu. Ikhtilaf. Dalam kitab Sahih disebutkan iman itu ada 60 sekian cabang, 60 lebih cabang lah. Bid'ah kan, bid'ah wa sab'una, bid'ah wa sittuna syu'bah. Riwayat lain 80 cabang, yang paling tinggi adalah ucapan la ilaha illallah dan yang paling rendah adalah menyingkirkan gangguan daripada jalan. Salah jika ada yang menyatakan bahawa kata ganti dalam firman Allah itu berikut merujuk kepada Yusuf. Maka syaitan menjadi lupa menerangkan kepada tuannya. Syaitan tadi maknanya membuatkan orang tadi lupa untuk cerita pada tuan dia. Pendapat ini dhaif meski diriwayatkan Ibn Abbas radhiyallahu anhuma dan Ikrimah. Ya. Hadis yang diriwayatkan Ibn Jarir terkait masalah ini dhaif dari semua sisi. Hanya diriwayatkan Ibrahim bin Yazid Al-Khawri Al-Makki. Ia perawi matruk. Matruk ni maksudnya yang tinggalkan, yang tak diterima riwayat dia lah. Sama ada ini penipu ataupun dituduh sebagai penipu. Riwayat tidak dijadikan hujah oleh para ahli hadis. Penterjemah kata. Riwayat mursal hasan dan qatadah juga tidak bisa diterima apabila hadis, apalagi hadis yang ini, wallahu a'lam. Terkait pernyataan Ibn Hibban dalam kitab sahihnya terkait faktor yang membuat Yusuf mendekam di dalam penjara selama beberapa tahun sebagai berikut. Fadl bin Habbab al-Jumahi mengabarkan kepada kami, Musaddad bin Masrahad bercerita kepada kami, Khalid bin Abdullah bercerita kepada kami, Muhammad bin Amr bercerita kepada kami daripada Abu Salamah daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu yang berkata, Rasulullah SAW bersabda, semoga Allah merahmati Yusuf. Andai dia tidak mengatakan terangkanlah keadaanku kepada tuanmu. Tentu dia tidak mendekam dalam penjara selama itu. Semoga Allah merahmati Lut, dia berlindung kepada keluarga yang kuat. Kalau ia berkata kepada kaumnya, seandainya aku mempunyai kekuatan untuk menolakmu, atau kalau aku dapat berlindung kepada keluarga yang kuat,
untuk kulakukan. Dan beliau meneruskan, tidaklah Allah mengutus seorang Nabi pun sesudahnya melainkan orang yang paling mulia nasabnya di antara kaumnya. Baik, kesimpulan hadis ni mungkar. Apa ni hadis mungkar? Apa makna hadis mungkar? Jadi kalau orang kata, orang begitu orang tanya kamu hadis mungkar, apa ni, apa benda hadis mungkar ni? Memang hadis tertentu dhaif lah. Jadi dia punya sifat dia. Sifat hadis mungkar ni apa dia? Orang yang lemah meriwayatkan hadis bercanggah dengan orang yang thiqah. Thiqah ni apa dia? Yang terpercaya lah. Jadi mana riwayat dia tu bercanggah dengan orang yang terpercaya. Dia lemah. Jadi itu hadis yang mungkar. Maka di mungkar ni ada dhaif lah. Kalau kita nak terima lah. Begitu. Hadis ni mungkar dengan sanad di atas. Muhammad bin Amr bin Al-Qamah punya banyak hadis yang diriwayatkan seorang diri. Dan riwayat-riwayatnya mungkar. Ingat Muhammad bin Amr bin Al-Qamah. Jadi ulama hadis ni pun cek detail lah. Macam itu sekali. Riwayat yang ada dalam kitab Sahihain memperkuat kekeliruan riwayat di atas. Wallahu a'lam. Jadi itu. Masa penahanan Nabi Yusuf AS. Ini berlaku khilaf lah masa ni kan. Raja, tajuk kita, raja berhajat kepada seorang ahli tafsir mimpi. Raja ni bermimpi. Maknanya okey. Tadi kan kalau maksud dia, kalau masa penahanan Nabi Yusuf AS tu yang kita tahu di sini, maknanya Allah Ta'ala sebut beberapa sinin kan, bid'un sinin, maknanya beberapa tahun lah. Masa 3, kalau ikut pendapat yang paling rajah, 3 hingga 9 tahun lah. Begitu. Tak disebutkan beberapa tempoh dengan tepat lah di sini. Baik, raja berhajat ataupun memerlukan kepada seorang ahli tafsir mimpi. Okey, tengok di surah Yusuf ayat 43 sampai 49 bacaannya di sini. Tengok firman Allah Ta'ala, makna dia, dan raja berkata kepada para pemuka kaumnya, ini para pembesar kaum dia, sesungguhnya aku bermimpi melihat 7 ekor sapi betina, lembu betina yang gemuk dimakan oleh 7 ekor sapi betina yang kurus. 7 tangkai gandum yang hijau dan 7 tangkai lainnya yang kering. Wahai orang-orang yang terkemuka, terangkanlah kepadaku tentang takwil mimpiku, jika kamu dapat mentakwilkan mimpi. Mereka menjawab, itu mimpi-mimpi yang kosong dan kami tidak mampu mentakwilkan mimpi itu. Dan berkatalah orang yang selamat di antara mereka berdua dan teringat kepada Yusuf AS. Setelah beberapa waktu lamanya, dia baru teringat. Dia kata, kepada raja dia, aku akan memberitahukan kepadamu tentang orang yang pandai menakwilkan mimpi itu. Maka utuskanlah aku kepadanya, yakni Yusuf. Kan? Maka dia jumpa Yusuf AS, dia berkata, Yusuf, wahai orang yang sangat dipercaya, terangkanlah kepada kami takwil mimpi tentang 7 ekor sapi betina. 7 sapi betina yang gemuk yang dimakan oleh 7 ekor sapi betina yang kurus, 7 tangkai gandum yang hijau dan 7 tangkai lainnya yang kering. Agar aku kembali kepada orang-orang itu agar mereka mengetahui. Dia, yakni Yusuf, berkata, agar kamu bercucuk tanam 7 tahun berturut-turut sebagaimana biasa. Kemudian apa yang kamu tuai hendaklah kamu biarkan di tangkainya kecuali sedikit untuk kamu makan. Kemudian setelah itu akan datang 7 tahun yang sangat sulit yang menghabiskan apa yang kamu simpan untuk menghadapinya. Tahun sulit. Kecuali sedikit daripada apa yang kamu simpan. Setelah itu akan datang tahun di mana manusia diberi hujan dengan cukup. Dan pada masa itu mereka memeras anggur. So dia ada pokok-pokok pun berbuah lah. Kan? Gitu. Dan boleh minum air anggur. Ataupun dia berkata anggur ni arak lah maksud gitu. Itu dia sampai situ ayat dah kan. Kisah ini kata Ibn Katsir rahimahullah merupakan satu di antara serangkaian sebab yang mengeluarkan Yusuf AS daripada penjara secara mulia dan terhormat. Kerana dia diperlukan. Kan? Diperlukan dia. Suatu ketika Raja Mesir Rayyan bin Walid bin Sarwan bin Arashah bin Faran bin Amr bin Amlaq bin Lawuz bin Sam bin Nuh memimpikan hal di atas.
Sebenarnya penamaan raja ni kan ni tak ada dalam hadis lah. Disebut dalam kisah Israeliat lah ni. Dalam kitab, disebut dalam kitab ahli kitab. Ahli kitab menuturkan bahawa raja bermimpi. Ini ahli kitab kata dalam hadis sahih tak sebut ni, cerita dalam Israeliat. Seakan-akan berada di tepi sungai. Seakan-akan dari sungai itu keluar 9 sapi betina gemuk. Kerbau-kerbau itu kemudian makan. Kerbau pula. Sapi ni lembu. Kan? Lembu-lembu itu kemudian makan rumputan yang ada di sana. Setelah itu ada 7 sapi betina kurus muncul dari sungai itu. Lalu ikut memakan rumputan bersama 7 sapi betina gemuk. Kemudian sapi-sapi kurus itu menghampiri sapi-sapi gemuk. Lalu memakan semuanya. Raja bangun dari tidurnya dalam kondisi ketakutan. Setelah itu raja tidur lagi. Dia bermimpi ada 7 tangkai gandum dalam satu ruas. Lalu ada 7 tangkai lainnya yang kurus dan kering. Tangkai-tangkai kering ini kemudian memakan 7 tangkai yang penuh berisi biji gandum. Raja kembali bangun dengan ketakutan. Cerita dalam kitab Israeliat lah. Okay. Setelah itu ceritakan mimpi itu kepada para pemuka kaumnya. Boleh ceritalah kepada pembesar-pembesar menteri-menteri dia kan. Juga kepada kaumnya. Tak seorang pun di antara mereka yang bisa menakwilkan mimpi itu. Mereka justru mengatakan itu mimpi-mimpi yang kosong, iaitu hanya sekadar bunga tidur sahaja, mainan tidur saja. Mungkin tidak ada takwilnya, tafsirnya. Selain itu kami pun tidak memiliki pengalaman tentang takwil mimpi. Untuk itu mereka mengatakan dan kami tidak mampu mentakwilkan mimpi itu. Saat itulah pemuda yang selamat yang pernah dipesan oleh Yusuf untuk menyampaikan kisah tentangnya kepada tuannya lalu terlupa. Sontak terus dia teringat tiba-tiba kan. Lupa dia. Ini adalah bahagian daripada takdir Allah Ta'ala. Itu yang Allah takdirkan. Dan dia memiliki hikmah di baliknya. Saat dia mendengar mimpi raja dan dia melihat tidak ada orang yang bisa menakwilkan mimpi itu, ia baru teringat Yusuf dan teringat pesan Yusuf untuk sang raja. Baru teringat. Kerana itu Allah Ta'ala berfirman dalam tadi, dan berkatalah orang yang selamat di antara mereka berdua dan teringat kepada Yusuf setelah beberapa waktu lamanya. Perkataan ummatin di sini artinya setelah sekian lama, iaitu beberapa tahun. Sebagian membaca wadzakara ba'da ummatin, iaitu setelah lupa, seperti diriwayatkan dari Ibn Abbas, Ikrimah dan Dhahak. Mujahid membaca ba'da ummatin artinya jangan lupa. Artinya jangan lupa. Artinya juga lupa, maaf. Ummatur rajul ya ummuhur rajul amahur rajul ya'mahu ummuha wa ummuha. Artinya seorang yang terlupa. Pujangga dia mengubah buat syair lah. Aku lupa padahal sebelumnya aku tidak pernah melupakan suatu kata-kata pun. Seperti itulah waktu ia mengabaikan akal. Si pemuda itu kemudian berkata kepada kaumnya dan juga sang raja, aku akan memberitahukan kepadamu tentang orang yang pandai mentakwilkan mimpi itu. Maka utuskanlah aku kepadanya, iaitu utuslah aku untuk menemui Yusuf. Ia kemudian menemui Yusuf dan berkata padanya, Yusuf, orang yang sangat dipercaya, terangkanlah kepada kami takwil mimpi tentang 7 ekor sapi betina yang gemuk yang dimakan oleh 7 ekor sapi betina yang kurus. 7 tangkai gandum yang hijau dan 7 tangkai lain kering agar aku kembali kepada orang-orang itu agar mereka mengetahui. Kemudian tajuk dia Yusuf menafsirkan mimpi raja lah. Menurut versi ahli kitab, setelah pelayan yang biasa memberi minum raja mengatakan seperti itu, raja kemudian memanggil Yusuf. Setelah Yusuf datang, raja menceritakan mimpinya itu lalu ditakwilkan Yusuf. Ini keliru. Ini salah, silap lah kata Ibn Katsir. Okay. Yang benar adalah kisah yang Allah sampaikan dalam kitab Al-Quran, bukan seperti kebohongan dan kata-kata melantur yang dituturkan oleh orang-orang bodoh itu, yakni ahli kitab ni. Okay. Maknanya bukan raja panggil Yusuf. Gitu. Dalam Quran Allah sebut jelas kan. Yusuf kemudian mencurahkan segala ilmu yang ia miliki tanpa ia tunda-tunda lagi, tanpa syarat apapun. Juga tidak meminta agar segera dikeluarkan daripada penjara. Yusuf segera menjawab pertanyaan yang ditujukan kepadanya dan menakwilkan mimpi yang dialami raja. Yusuf memberitahukan akan terjadi di masa subur selama 7 tahun. Kemudian disusul masa kemarau selama 7 tahun pula. Setelah itu akan datang tahun di mana manusia diberi hujan dengan cukup. Itu hujan turun kepada mereka, tanah kembali subur dan hidup kembali makmur.
Dan pada itu mereka memeras anggur, iaitu apapun yang mereka peras dari tebu, anggur, zaitun, wijin ni apa pula lah, dan lainnya. Yusuf kemudian menakwilkan mimpi itu dan menuntun mereka menuju kebaikan. Maksudnya, kan? Ini apa nama hikmah yang Allah berikan Nabi Yusuf AS. Dia keluar dari penjara maka dia dapat pangkat lah. Yusuf menjelaskan apa yang harus mereka kerjakan dalam keadaan kondisi tersebut. Jadi sekarang ni mereka memerlukan kepada Yusuf AS yang sebelumnya Yusuf telah di penjara. Kan? Jadi kita tak tahu. Kita ni tak tahu apa dia Allah Ta'ala nak buat kat kita pada masa akan datang. Mungkin hari ni kita ditindas, disakiti dan sebagainya. Dan akhirnya kita akan diberi kemuliaan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala dunia sebelum akhirat. Saat masa subur dan masa kemarau, mereka harus mesti menyimpan biji-bijian tetap berada di tangkainya selama masa subur pada 7 tahun pertama. Selain untuk keperluan makan, selanjutnya pada masa 7 tahun berikutnya jangan menanam biji terlalu banyak. Kerana besar kemungkinan biji-biji yang ditanam tidak akan tumbuh. Ini menunjukkan ilmu, pandangan dan pemahaman Yusuf yang sempurna. Kerana Nabi Yusuf AS dia mendapat wahyu daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Begitu. Baik, kemudian kita lihat pula terbebasnya Nabi Yusuf AS daripada segala tuduhan. Ini Allah sebut dalam Quran ayat 50 sampai 53 kan. Okey, kita baca di sini. Makna dia, dan raja berkata, bawalah dia kepadaku. Maknanya kan bila dia ni pergi jumpa Nabi Yusuf AS, cerita gini-gini, kalau dia pergi cerita kat Nabi Yusuf, kat raja, maka raja pun panggil, kan, so dia panggil Yusuf AS. Bawalah dia kepadaku. Ketika utusan itu datang kepadanya, kepada Yusuf AS, dia berkata, Nabi Yusuf kata apa? Kembalilah kepada tuanmu dan tanyakan kepadanya bagaimana halnya perempuan-perempuan yang telah melukakan tangannya. Sungguh Tuhanku maha mengetahui tipu daya mereka. Dia, yang raja, berkata kepada perempuan itu, bagaimana keadaanmu ketika kamu menggoda Yusuf untuk menundukkan dirinya? Mereka berkata, maha sempurna Allah, kami tidak mengetahui sesuatu keburukan darinya. Isteri Al-Aziz berkata, sekarang jelaslah kebenaran itu. Akulah yang menggoda dan merayunya, sesungguhnya dia termasuk orang yang benar. Mana di sini. Jadi Nabi Yusuf AS dia nak pastikan bahawa dia tu bukan orang yang bersalah lah, maksudnya dia nak pastikan, dia nak tunjukkan, dia nak nyatakan, nak bersihkan nama dia. Jadi kita ni kalau dituduh dengan tuduhan apa-apa yang kita tak buat, maka kita berhak untuk membersihkan nama kita. Kan? Kalau dengan cara sekarang ni orang ambil peguam apa semua tadi kan, pergi mahkamah gitu, dia berusaha untuk membersihkan nama dia. Yusuf yang berkata demikian itu agar dia Al-Aziz mengetahui bahawa aku benar-benar tidak mengkhianatinya ketika dia tidak ada di rumah, dan bahawa Allah tidak meredai tipu daya orang-orang yang berkhianat. Dan aku tidak menyatakan diriku bebas daripada kesalahan, kerana sesungguhnya nafsu itu selalu mendorong kepada kejahatan, kecuali nafsu yang diberi rahmat oleh Tuhanku. Sesungguhnya Tuhanku maha pengampun lagi maha penyayang. Ini kata Nabi Yusuf AS. Setelah kata Ibn Katsir rahimahullah, setelah mengetahui kesempurnaan ilmu, akal, pandangannya dan pemahaman Yusuf yang tepat, raja memerintahkan agar Yusuf dipanggil untuk dijadikan orang dekatnya. Saat utusan raja menemui Yusuf, Yusuf tidak mau keluar daripada penjara sebelum semuanya mengetahui bahawa ia dipenjara secara semena-mena dan zalim. Dipenjara secara zalim. Sebelum semuanya tahu bahawa dia bersih dari kebohongan yang dituduhkan padanya, kembalilah kepada tuanmu iaitu sang raja dan tanyakan kepadanya bagaimana halnya perempuan-perempuan yang telah melukai tangannya. Sungguh Tuhanku maha mengetahui tipu daya mereka. Ada yang menyatakan makna ayat ini, Tuanku paduka raja mengetahui bahawa aku tidak bersalah atas tuduhan yang diarahkan padaku. Maksudnya perintahkan rajamu untuk bertanya kepada para wanita itu seperti apa keenggananku saat mereka merayuku, dan bagaimana dorongan yang mereka sampaikan padaku untuk melakukan suatu hal yang tidak benar dan tidak tepat. Saat para wanita ditanya terkait hal itu, mereka mengakui kejadian sebenarnya dan sikap terpuji yang ditunjukkan oleh Nabi Yusuf AS. Mereka berkata, maha sempurna Allah, kami tidak mengetahui suatu keburukan darinya. Baru jelas, nampak kan? Nampak siapa yang salah, siapa yang jahat kan?
Saat itu isteri Al-Aziz yang ini disebut Zulaikha ya. Zulaikha ni kita dah beritahu bukan dalam disebut nama dia ni dalam disebut dalam oleh ahli kitab lah. Berkata sekarang jelaslah kebenaran itu, iaitu jelas, nyata dan terbukti kebenaran lebih patut untuk diikuti. Akulah yang menggoda dan merayunya dan sungguhnya dia termasuk orang yang benar. Iaitu kata-kata yang ia ucapkan benar. Dia tidak bersalah. Bukan dia yang merayuku, ia dipenjara secara zalim, semena-mena dan dusta. Firman Allah Ta'ala yang bermaksud dan bahawa Allah tidak meredai budaya orang-orang yang berkhianat. Ada yang menyatakan ini adalah kata-kata Yusuf alaihissalam. Yang lain menyatakan lanjutan kata-kata Zulaikha. Ini khilaf lah di antara mereka. Artinya aku mengakui hal ini agar suamiku mengetahui bahawa aku tidak mengkhianatinya dalam permasalahan ini. Kerana yang terjadi hanya rayuan semata dan tidak terjadi perbuatan nista. Pendapat ini didukung oleh banyak sekali kalangan imam generasi terakhir dan selainnya. Sementara Ibn Jarir dan Ibn Hatim hanya menyebut pendapat pertama, iaitu itu adalah kata-kata Nabi Yusuf AS. Dan aku tidak menyatakan diriku bebas daripada kesalahan, kerana sesungguhnya nafsu itu selalu mendorong kepada kejahatan, kecuali nafsu yang diberi rahmat oleh Tuhanku. Sesungguhnya Tuhanku Maha Pengampun, Maha Penyayang. Ada yang menyatakan ini adalah bahagian daripada perkataan Yusuf AS. Yang lain menyebut perkataan Zulaikha. Perbezaan pendapat ini mengacu pada perbezaan pendapat di atas. Kata-kata ini lebih tepat dan lebih kuat jika disebut sebagai lanjutan kata Zulaikha. Wallahu a'lam. Ini pendapat Ibn Kathir rahimahullah, maknanya yang Allah Ta'ala rakam sini adalah perkataan isteri Al-Aziz itulah. Okay? Kemudian pada ayat seterusnya, Yusuf diangkat sebagai bendahara negara lah. Bendahara. Penjaga, menteri, katakan menteri apa ya? Menteri ekonomi. Kan? Mana dia? Dan raja berkata, bawalah Yusuf kepadaku agar aku memilih dia sebagai orang yang dekat kepadaku. Ketika dia raja telah bercakap dengan dia, yang raja berkata, sungguhnya kamu mulai hari ini menjadi seorang yang berkedudukan tinggi di lingkungan kami dan dipercaya. Dia Yusuf berkata, jadikanlah aku bendaharawan negeri Mesir. Kerana sungguhnya aku adalah orang yang pandai menjaga dan berpengetahuan. Dan demikianlah kami beri kedudukan kepada Yusuf di negeri ini, Mesir lah, untuk tinggal di mana saja yang dia kehendaki. Kami melimpahkan rahmat kepada siapa yang kami kehendaki dan kami tidak menyia-nyiakan pahala orang yang berbuat baik. Dan sungguh pahala akhirat lebih baik bagi orang-orang yang beriman dan selalu bertakwa. Dan setelah terbukti Yusuf tidak bersalah dan terbebas daripada segala tuduhan yang diarahkan kepadanya, raja berkata, bawalah dia Yusuf kepadaku agar aku memilih dia sebagai orang yang dekat kepadaku, iaitu akan menjadikannya sebagai orang dekatku, salah satu pembesar negara. Salah satu ajudan terdekatku, menteri lah. Setelah raja berbicara dengan Yusuf, mendengar penjelasannya. Dan terbukti kondisi sebenarnya dia, yang raja berkata, sesungguhnya aku mulai hari ini aku menjadi seorang yang berkedudukan tinggi hari ini kamu mulai hari ini menjadi seorang yang berkedudukan tinggi di lingkungan kami dan dipercaya, iaitu memiliki kedudukan dan terpercaya. Maknanya ini natijah hasil daripada ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dan natijah ataupun hasil menjauhi daripada perkara yang mungkar lah, perkara dosa kan, bersabar di atas kemungkaran dan dosa, maka ia menatijahkan hasil yang terbaik dunia sebelum akhirat. Begitu. Okey, dia yakni Yusuf AS berkata, jadikanlah aku bendaharawan negeri Mesir, kerana sungguhnya akulah orang yang pandai menjaga dan berpengetahuan. Mana dia AS, dia tahu tentang keadaan diri dia macam mana, bab dia, kepakaran dia. Macam kita lah, kita kepakaran kita tahu kepakaran kita bahagian apa, dan kita boleh memohon pekerjaan di bahagian kepakaran kita. Kan, contohnya doktor yang pakar tulang, pakar dia ada pakar saraf, ada pakar tulang, pakar mata, kan, pakar telinga dan sebagainya. Jadi memohon pekerjaan yang sesuai dengan bidang kepakaran dia lah. Dia tu lebih tahu diri dia macam mana. Boleh macam tu keadaan dia. Contohnya begitu juga, memohon untuk menjadi wakil rakyat ke apa-apa, apabila dia mengetahui bahawa diri dia hanya dia yang mampu di kalangan masyarakat itu
untuk mendatangkan kebaikan kepada masyarakat dengan cara yang terbaik, maka boleh bagi dia memohon tadi. Bukan dia mohon kerana digilakan pangkat. Macam hari ni kebanyakan mereka yang minta untuk jadi menteri, jadi apa, adalah mereka yang gilakan pangkat, kuasa dan harta kan. Sehingga akhirnya dah terbongkar penipuan mereka, kejahatan mereka, menipu rakyat dan sebagainya. Rasuah sana, pecah amanah sana, pecah amanah sini. Kan? Maknanya kerana kegilaan mereka tadi lah. Tetapi itu kerana kebodohan rakyat jugalah. Kerajaan rakyat yang sebagainya kaki ampu, kan, kaki bodek dan sebagainya. Kan? Mereka ni sukalah macam tu. Bodek, mereka pun dapat keuntungan juga. Tapi hasilnya, apa yang berlaku pada rakyat? Sehingga negara berhutang, berbilion-bilion, trilion hutang. Tak mampu nak bayar. Kan? Macam orang kata korek lubang, sebelah sini timbul sebelah sana. Itu yang berlaku kan. Ini realiti lah, hakikat. Jadi kita doakanlah supaya Allah beri petunjuk kepada para pemerintah dan para menteri, pemimpin, supaya Allah bagi hidayah kepada mereka, kan? Dapat petunjuk, berada di atas kebenaran, dan mereka berkhidmat untuk rakyat bukan kerana perut mereka dan bukan kerana gila kuasa dan kekayaan. Itu kita kena doa lah, kan? Jadi maknanya apapun kita kena tahu bahawa pemimpin itu adalah cerminan rakyat lah. Kalau rakyat bagus, pemimpin akan bagus. Itu hakikat dia, realiti. Kalau rakyat ni jenis kaki rasuah, rakyat ni jahat dan sebagainya, ahli maksiat, tidak solat, tidak beriman, musyrik dengan Allah Ta'ala, maka hakikatnya Allah akan hantar pemimpin-pemimpin yang rosak macam mana mereka rosak, yakni rakyat rosak. Begitulah dia. Ini dia panggil, apa yang dapat kita cedok lah, dia ambil pengajaran daripada kisah ni kan. Nabi Yusuf AS meminta jawatan tadi. Gitu. Jadi kalau kita ada kemampuan, silakan. Kalau kita hanya seorang gila, Allah Maha mengetahui lah diri kita macam mana kan. Baik. Kemudian Yusuf meminta kepada raja agar diberi wewenang untuk mengawasi logistik kerana ia memperkirakan terjadinya sejumlah kesalahan. Setelah 7 tahun masa subur berlalu, maka agar ia bisa menjaga dan mengawasi keperluan makanan untuk banyak orang, untuk rakyat seluruhnya dengan cara yang diredai oleh Allah. Ini yang perlunya kepada pemimpin kita kan. Bukan pemimpin yang menipu rakyat, bukan pemimpin yang mencuri, merompak dan sebagainya. Ya kan? Begitu. Jadi kita tak kata si fulan rompak, si fulan cotak, kita tak kata macam tu. Tapi kalau berlaku macam tu, iaitu dengan mengantisipasi dan memperlakukan rakyat dengan lemah lembut. Maksudnya tunaikan hak rakyat tadi kan. Perluan rakyat. Rakyat diutamakan. Bukan maksud lidah kita kata rakyat diutamakan, tapi perut kita yang diutamakan. Berlaku kes-kes pembalakan, di mana di Kelantan dan sebagainya. Lepas tu dapatlah jawapan-jawapan yang agak melucukan. Kan? Balak ni memberi peluang kepada harimau untuk dapatkan kancil dengan mudah. Ini sedikitlah fenomena politik yang kita ikuti dalam negara kita kan. Jadi kita sembang-sembang macam tu je lah. Kan? Semoga Allah bagi petunjuk dan hidayah kepada mereka dan kepada kita dan kepada pemimpin lah. Kita utama dan pemimpin juga. Baik. Yusuf memberitahukan kepada raja bahawa ia pandai menjaga wewenang diberikan, terpercaya bisa mengatur segala sesuatunya dengan tepat dan bisa mengantisipasi kekurangan makanan. Jadi dia dapat dapat agih makanan tu dengan baik sehingga tak ada kebeluran dan tidak ada kelaparan. Musim kemarau pun rakyat ada makanan. Sebab apa? Bantuan daripada kerajaan. Bantuan kerajaan ni sebenarnya daripada rakyat juga. Tetapi kerajaan yang mengolahnya, menjaganya kan. Mencatunya macam tu. Baik. Ini menunjukkan orang yang menilai dirinya bisa dipercaya dan memiliki kapasitas. Boleh meminta jabatan. Alhamdulillah. Boleh minta jawatan. Kalau dia, maknanya dia tahu tentang diri dia. Tapi kalau dia memang kerana dia nak untuk perut dia, ini memang dicela lah. Memang dicela. Baik, menurut versi ahli kitab, Fir'aun dan Raja Mesir sangat mengagungkan Yusuf, melimpahkan wewenang seluruh wilayah Mesir kepadanya, mengenakan cincin kebesaran miliknya kepada Yusuf AS, memberikan pakaian sutra, memberikan mahkota emas dan selalu berada di belakangnya saat berkendara. Dia menyerukan di hadapan Yusuf, kau adalah tuan dan penguasa. Okay? Yusuf kemudian berkata kepada Raja Mesir itu, aku tidak lebih besar darimu selain kursiku ini. Okay? Jadi maknanya, dia kata ni mahkota emas, ialah kita kata itu syariat sebelum kita. Syariat kita orang lelaki tak boleh pakai emas, syariat sebelum kita tu tak tahulah. Kan? Maknanya syariat kita yang tak boleh itu.
Okey, emas tak boleh pakai lah syariat kita. Ahli kitab juga menyebutkan saat itu Yusuf berusia 30 tahun dan isterinya adalah seorang wanita terhormat. Ya. As-Sa'labi menuturkan Qatfir dipecat daripada jabatannya lalu digantikan Yusuf. Kemudian tajuk Yusuf menikah dengan Zulaikha. Baik, menurut pendapat lain saat Qatfir meninggal dunia, Qatfir ni apa dia? Suami Al-Aziz lah, suami kepada Zulaikha. Yusuf menikahi isterinya Zulaikha dan Yusuf mendapatinya masih perawan. Kerana suaminya tidak punya keinginan terhadap wanita. Zulaikha kemudian melahirkan dua anak Yusuf, Afrayim dan Mansa. Kekuasaan Mesir kemudian diserahkan kepada Yusuf. Yusuf memimpin rakyat Mesir dengan adil hingga ia dicintai para lelaki dan wanita. Ini cerita versi ahli kitab kan? Ini versi ahli kitab. Diriwayatkan Yusuf masuk menemui raja saat berusia 30 tahun. Lalu si raja berbicara dengan menggunakan 70 bahasa. Semuanya ditanggapi Yusuf dengan bahasa yang diucapkan raja. Raja dibuat kagum kerana hal itu meski Yusuf terbilang masih muda beliau. Wallahu a'lam. Ya, diriwayatkanlah kisah ni. Dan Allah berfirman, ya maksudnya dan demikianlah kami berikan kedudukan pada Yusuf di negeri ini, yakni Mesir, untuk tinggal di mana saja yang dia kehendaki. Iaitu setelah sebelumnya dipenjara, dipersulit dan dikekang, Yusuf kini bebas dan memegang kembali seluruh wilayah Mesir untuk tinggal di mana saja yang dia kehendaki. Di manapun Yusuf mahu, setelah dia bisa tinggal secara terhormat dan diagungkan. Ya Allah memuliakan Nabi Yusuf AS. Kami melimpahkan rahmat pada siapa yang kami kehendaki dan kami tidak menyia-nyiakan pahala orang yang berbuat baik. Itu semuanya tidak lain adalah balasan dan pahala Allah untuk orang beriman. Di samping kebaikan besar dan pahala menawan yang disimpan untuknya di akhirat kelak. Kerana itu Allah Ta'ala berfirman, dan sungguh pahala akhirat itu lebih baik bagi orang-orang yang beriman dan selalu bertakwa. Ayat 57 ni kan, yang kita baca tadi ni. Wala ajrul akhirah, dan sungguhnya pahala akhirat itu lebih baik bagi orang-orang yang beriman dan adalah mereka itu orang-orang yang bertakwa. Okay. And full of Allah. Kemudian ada yang menyebutkan Qatfir suami Zulaikha meninggal dunia, lalu raja mengangkat Yusuf untuk menggantikan jabatannya dan menikahkannya dengan Zulaikha, mantan isteri Qatfir. Dan dia Qatfir adalah seorang yang menteri yang jujur. Okey, Muhammad bin Ishaq menuturkan raja Mesir saat itu Al-Walid bin Rayyan masuk Islam melalui Yusuf. Ibn Ishaq ini Muhammad bin Ishaq, seorang tabi'in, meriwayatkan menuturkan raja Mesir. Ibn Ishaq ni dia banyak meriwayatkan kisah-kisah Israeliat juga. Kan? Begitu juga Wahab bin Munabbih di antara dia. Kemudian Ka'ab al-Ahbar, kan? Mereka ni macam Wahab bin Munabbih ni tabi'in lah. Ibn Ishaq ni dia datang kemudian di zaman Amir Malik lah. Tabi'in kan. Okey. Dia kata raja tu masuk Islam melalui Yusuf. Wallahu a'lam. Sebagai menuturkan dalam gubahan syair. Di balik lorong sempit rasa takut ada rasa aman dan nan luas membentang. Dan kesenangan pertama adalah puncak kesedihan. Maka janganlah berputus asa. Hari ini kita bersedih, nanti kita akan bergembira insyaAllah. Kerana Allah menyerahkan simpanan-simpanan rezekinya kepada Yusuf setelah ia keluar daripada penjara. Kemudian saudara-saudara Yusuf datang ke Mesir pula. Cerita dia. Tengok Yusuf ayat seterusnya 58 sampai 62. Okey. Maksud dia, dan saudara-saudara Yusuf datang ke Mesir. Lalu mereka masuk ke tempatnya, maka dia yakni Yusuf AS mengenal mereka. Sedang mereka tidak mengenalnya lagi kepadanya. Dan ketika dia Yusuf menyiapkan bahan makanan untuk mereka, dia berkata, bawalah kepadaku saudaramu yang seayah dengan kamu. Ini Bunyamin lah. Tidakkah kamu melihat bahawa aku menyempurnakan takaran dan aku adalah penerima tamu yang terbaik? Maka jika kamu tidak membawanya pada aku, maka kamu tidak akan mendapat jatah gandum lagi dariku. Dan jangan kamu mendekatiku. Okay. Mereka berkata, kami akan membujuk ayahnya untuk membawanya dan kami benar-benar akan melaksanakannya. Dan dia Yusuf berkata kepada pelayan-pelayannya, masukkanlah barang-barang penukar mereka
Dalam karung-karungnya agar mereka mengetahuinya apabila telah kembali kepada keluarganya mudah-mudahan mereka kembali lagi. Okey, ini dia kemarau kan. Allah mengisahkan kedatangan saudara-saudara Yusuf ke Mesir untuk mencari bahan makanan. Ia terjadi setelah masa kemarau panjang menimpa berbagai penjuru negeri secara merata seluruh negara tadi kan. Saat itu Yusuf menjabat sebagai penguasa urusan agama dan dunia kawasan Mesir. Saat mereka masuk, Yusuf mengenali mereka sementara mereka sudah tidak kenal Yusuf. Kerana tidak terlintas di benak mereka jika Yusuf menjadi seorang yang memiliki kedudukan terhormat. Kerana itulah Yusuf mengenali mereka sementara mereka tidak mengenalinya. Ialah dia perempuan dia kecil-kecil kan. Menurut versi ahli kitab, saat mereka datang menemui Yusuf, mereka sujud kepadanya dan ia pun mengenali mereka. Mana kita tersujud kepada manusia ni kan. Ini maknanya bukan syariat kita Nabi SAW melarang lah. Begitu. Yusuf tidak ingin mereka mengenalinya. Akhirnya Yusuf berkata-kata keras, sangat kasar dan kasar kepada mereka. Yusuf mengatakan, kalian mata-mata kalian datang untuk merampas kekayaan negeriku. Mereka menjawab, kami berlindung kepada Allah untuk berbuat seperti itu. Kami hanya datang untuk mengumpulkan bahan makanan untuk kaum kami. Kerana kami tertimpa kelaparan. Kami semua adalah keturunan dan satu nenek moyang Kan'an. Kami adalah 12 bersaudara, tapi salah satu antara kami pergi entah ke mana. Dan yang paling kecil antara kami di rumah bersama ayah kami. Yusuf kemudian berkata, aku harus memeriksa kalian. Masih menurut ahli kitab. Ini versi ahli kitab lagi ni. Yusuf menahan mereka selama 3 hari. Setelah itu mereka dilepaskan. Sementara Syam'un ditahan Yusuf agar mereka membawa saudara lainnya sebagai pengganti. Sebagian kisah ini perlu dikaji lebih jauh, kata Ibnu Katsir rahimahullah. Tentang kesahihannya kita tak tahu kan. Sebab ini versi ahli kitab. Allah Ta'ala berfirman, dan ketika dia Yusuf menyiapkan bahan makanan untuk mereka, iaitu memberikan bahan makanan untuk mereka seperti kebiasaan Yusuf, untuk memberikan bahan makanan sepenuh bawaan unta setiap satu orang, tidak lebih daripada itu. Ia berkata, bawalah kepadaku saudara-saudaramu yang seayah denganmu, yakni Bunyamin. Yusuf bertanya tentang kondisi mereka, berapa jumlah mereka menjawab, kami 12 bersaudara. Salah satu di antara kami pergi entah ke mana dan saudara kandung saudara kami yang pergi itu ada di rumah di rumah bersama ayah kami, yakni saudara seayah, saudara seibu dan seayah dengan Nabi Yusuf lah, itu Bunyamin. Yusuf kemudian mengatakan, jika kalian datang lagi tahun depan, ajak serta dia bersama kalian. Tidakkah kamu melihat bahawa aku menyempurnakan takaran dan aku adalah penerima tamu yang terbaik, iaitu aku telah menerima kedatangan kalian dengan baik. Memberi kalian jamuan dengan baik. Yusuf kemudian meminta mereka agar mengajak saudara yang tinggal di rumah. Jika tidak diajak, Yusuf mengancam. Maka jika kamu tidak membawanya kepadaku, maka kamu tidak akan mendapat jatah gandum lagi dariku, dan jangan kamu mendekatiku. Iaitu aku tidak akan memberikan bekal makanan untuk kalian dan aku tidak akan menjamu kalian sedikit pun. Tidak seperti perlakuan Yusuf terhadap tidak seperti perlakuan Yusuf terhadap mereka sebelumnya. Yusuf berusaha agar mereka membawa saudaranya itu agar kerinduannya terobati dengan memberikan dorongan dan ancaman kepada mereka. Mereka berkata, kami akan membujuk ayahnya untuk membawanya. Iaitu kami akan berusaha sekuat tenaga untuk membawanya bersama kami sebisa mungkin. Dan kami benar-benar akan melaksanakannya. Iaitu kami mampu untuk melakukan hal tersebut. Setelah Yusuf memerintahkan para pelayan untuk memasukkan kembali barang-barang yang mereka bawa untuk mereka tukarkan dengan makanan tanpa mereka sedari, agar mereka mengetahuinya apabila telah kembali kepada keluarganya. Dia bubuh balik bekas-bekas mereka tu. Ada yang menyatakan maksud pengembalian barang-barang adalah saat mereka mendapati barang-barang tersebut setelah berada di kampung halaman. Yang lain menyebutkan Yusuf khawatir jika mereka tidak kembali lagi kerana tidak memiliki barang untuk ditukarkan bahan makanan. Ada juga yang Yusuf menyatakan Yusuf segan untuk mengambil barang-barang milik mereka sebagai penukar bahan makanan yang ia berikan. Berbagai tafsiran lah. Berbagai tafsiran. Ini kisah versi Israeliat lah ni.
Baik, kemudian para mufassir berbeza pendapat terkait barang-barang bawaan mereka ni. Ahli tafsir pun baca kitab Israiliyat dan dia berpendapat di situlah. Dan ada beberapa pendapat seperti yang akan disampaikan berikutnya. Versi ahli kitab, barang-barang tersebut sejumlah kantung berisi perak dan semacamnya. Wallahu a'lam. Mana-mana macam-macam lah pendapat yang didapati kan tentang ni. Ini versi Israiliyat lah maksudnya. Kisah Israiliyat. Kemudian kita boleh lihat pula kepada saudara-saudara Yusuf alaihissalam tiba di kampung halamannya. Ini cerita ni. Cerita Nabi Yusuf ni kan Allah Ta'ala cerita sepenuhnya dalam surah Yusuf, panjang lebar kan. Gitu. Jadi dia cerita dia pun banyak lah di sini. Sampai muka surat berapa nak habis ni kan. Banyak ni, panjang ni. Kan insyaAllah. Kita sambung lagi lah di masa akan datang. InsyaAllah. Bacaan kisah Nabi Yusuf alaihissalam. Tapi maknanya kebanyakan lah kisah daripada sumber Israiliyat lah. Kan? Yang kita ni, macam mana kita nak apa? Nak interaksi dengan sumber Israiliyat ni, maknanya kita tahu kan, kalau cerita tu bertepatan dengan syariat kita, maka kita terima. Tapi bukan kita terima syariat tu, kita terima syariat kita. Tapi kalau bercanggah dengan syariat kita tak terima lah. Kita tolak. Tapi kalau dalam syariat kita pun tak ada, kan, dan syariat kita tidak menafikannya, dan syariat kita tidak mengiyakannya, maka kita tawakuf. Dengar saja cerita dia, baca aja kisah Israiliyat tanpa kita mengatakan ya, tanpa kita mengatakan tidak. Itu maksudnya cara kita nak interaksi dengan sumber Israiliyat. Jadi begitu ya. Maksudnya kita dah sampai di hujung masa dia. InsyaAllah semoga bermanfaat lah apa yang kita baca ini. Jazakumullah khairan, barakallahu fiikum, ahsanallahu ilaikum, jazakumullahu khairan, subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.